Manipur, Mizoram, Tripura, Assam, India bai India phathar tongnai chini Bru takhu rao no skang poila wo khakchangmo hambai yaphaih ye, tini bo aini khorang ksu bai nono video khna ye paithoih ani jora nai tongnai kau kchaihphi ja ou. Hing khe tini yo no bo aini channel no subscribe khe ya khong khe, khupo kta update mai sonai ni baoh ye subscribe khe lai di. Akhe nrao bo aini tola wo like keha khe lai di. Akhe nrao comment box wo hah ye je mungha comment khe ye nrao salai di. Kaham hamya, nrao ni like, subscribe, comment, share khemo nuh khe, bodei khupor sa ye tuibi phainaima bari khe aini khaphang wo kha bahcha ou. Tini Tripura ha ni kautma no tui ye chung thaiha thainoi kau pherangmung tongnai takhu rao. Tini yo kau pherangmung khe ong ha keha, takhu chini Tiprasa ni bsing yo kho yagmo, Tiprasa ni keha hoda ni Debbarma takhu ni bsing yo YouTuber khe tongnai keha tong ou. Bini Sir Pramod Reang song no bung mmung keni khu ye bodei khe kau sa ye tong ou. Tini yo chung hoda khaoh ya, dopha no khaoh ya, joto chung Tiprasa takhu rao khe se, joto chung Tripuraland IPFT wo pho saingsa ye tong ou. Akhe Greater Tripuraland no Maharaj ni tuidulmung wo pho chung support tong ou. Akhe chini Bru takhu rao TUJS ni saoh wo pho jut sorkar wo pho chung thangha tong ou, thangha khe khorang tuisa ou. Himba tini yo khe chung Tiprasa dopha ni birodhi, tini yo khe chung Tipra Motha ni birodhi, tini yo khe chung Debbarma rao ni birodhi de ong ye thanng ha, chung bo no se sungmung ma ri nai takhu rao. Tini yo chini bkha wo chung bari khe tongthao yag ya ong ye, bo kau ma sam se. Tini yo tma hing khe chung pho oto bochor, 75 bosor kari ye Tripura rajyo wo 75 bosor ni skang pho chung tongsa phaimo se. Chini Kaubru kau tini recognize chung le mai ya. Tripura wo second largest brouh bangmo chung bang ye tong ou, chung Bru takhu rao, Bru hoda rao. Himba tini yo chung chini hoda ni, chini dopha ni, chini Bru ni kau no Tripura sorkar chung no sikhruh ya khou, Tripura government rao chung no haba la ye Kaubru no recognize khe ya khou. Bo no Sir Pramod Reang song khe, Bru hoda, Bru dopha ni baoh ye Kaubru no pho recognize khe ni nang ha hing ye lai thanngnai 2023 ni 7 tarik, 7 mas boro khe Kaubru no, chung no pho second largest ong tongmo ni baoh ye chung brouh bangmo Tripura wo. Bodei khe chung khebu kau kma ye tong khou, tini yo chung no pho kau kma thanngmo no Tripura sorkar nung se chung no bo no chini Kaubru kau no recognize khe ri phisti hing ye kabau ye saing thing yo. Tini chini Tripura Motha, chini tangsungpal, chini mpha rao, ha saingnai, nouh saingnai, Greater Tipraland saingnai chini Sir Animesh Debbarma khe chung no bro ni phai ha, ha nouh kroi rao no basa pho kroi khe tinma dei khe kau sa ye khnarimo ni kauthai. Abro se tini yo chini takhu Debbarma keha YouTuber khe tong ou, bini video no ang phnuh nai, nrao nai tong di. Bung khe saphi ha, hoda khaoh mi, chung Roman script bai saing thing yo, chung buaoh wo touh wo abdima rao bibhinno bung kau sa ye thanng ha. Himba chung pho nrao takhu Debbarma rao Roman script bai kau saing thing yo, chung pho loge wo keha knoi brouh tongsoing ou, satro songothon rao pho. Akhe chini jara Bru takhu rao pho koyekjon YouTuber khe tongnai pho tong ou, media rao ni dei pho tong ou, Roman script kau no sainglai ye YouTuber, YouTube rao wo, media torop dei rao wo press meet khe chung pho support khe khruh ye tong ou takhu rao. Are mi chung Tiprasa ni, Tiprasa bai Tiprasa, chung hoda dopha ni kau saing thing yo, sbo le gibing tong, sbo le hoda no khaoh tong, sbo le dopha ni kau no gibing sing tong, bo no srai srai nrao nai di. Tini Sir Animesh ni video pho phnuh nai, akhe keha takhu Debbarma ni bsing yo YouTuber khe tongnai, bini video no pho keha phnuh nai. Himba nrao bo aini video no nuhsao khe nrao chá yag ya phung mai ou, chini takhu Tiprasa Debbarma takhu rao ni bsing yo pho chá ya ong mai ou, akhe chini bibhinno dopha ni bsing pho chá ya ong mai ou. Nrao chá ya ong khe chá ya pho tong di, chá khe chá pho tong di, chung jati gusti ni kau sa ye tini hoda khaoh ya. Tini chung Tiprasa jeba wo pho chung thanngha se tong ou. Chini Kaubru Roman script de ha, Bangla de ha, ja kichu chung chini Kaubru no chung no recognize khe ri di hing saing thing yo, takhu Debbarma rao ni birodi yo chung thanng ya, Tiprasa dopha rao ni birodi yo chung thanng ya. Phai di chung joto Roman script no pho chung support khe nai. Ni khe takhu Debbarma rao ni kau bai chini Bru rao ni kau khe sa phehlaimung tong ou. Tini yo abo phehlaimung sa thing yo se nrao bo kau sa khna hing ye ma chung ou. Chini dadu Robindro, tai chini mama Promod Reang, chini mama Promod Reang hini borok nang kintu sorman ri kok sao, sorman no kintu ta sobai de hinai. Oro chini yang rok phai bini kintu bo kintu chini mama Promod kintu bo mo chi MLA, MLA. Bini kintu MLA chi bo olo no bakhlai makhlai phai bini waisa tabuk video songkha khna point waisa nokhor phai bini. Hingkhe actually ang mane main digi thanglainai kok tma kok. O jaga ang keo chini mama Promod no bo joli ya, chini Robindro, chini dadu Robindro no bo joli ya. Hingkhe kok khai si dol rok jat pat romoi rajnitik ta thung di. Jat ta khak di norok. Jat ta khak di, tma Reang, tma Jamatia, tma Molsom, tma Morasing, tma Chakma, tma Mok. Tma Tripura, jat pat ta khak di. Buji khe de, jat ta khak di. Norok Roman script manai hini, chini Bru jati rok Roman script manai hini tamo guarantee norok ni? Onek no nugui tongo social media rok tabuk, borok ni bo Roman script nang phu. Are omo joto ni si belai. Tabuk khe belai ongwi tongkha chini Amutui, Anurus, Mokol, Bwkha, Kitingni, bohok, mane aborjona rok nang kho, khi, koto kichu din sanai tabuk, mane, tebuk tongo nini ata, dara, mane, tma je sanai mokol, mokol ni bising ni omo, o, nini khe tma waisa marble, mthai rok ong obosta ong yo ta tabuk khe. Koto kichu din khlainai rajniti go, o jaga chini Tiprasa rok, Tiprasa, mane, tmani jat pat khak gao norok. Jat ta khak di. Chung kuno jat khak ya. Norok haya namak haram ya isi. Tabuk ko hingmani jol jai thanai ko ni. Ta joli di. Nong hai namak haram ya. Ta joli di. Engkhe o jaga kutui ya isi. Kutui ya. Mane jat ta khak di ni samani oro khe. Asa bwkha haram ta kar di. Oro Agartala wo. Agartala wo chung si aro bomb gas rok bai khitari police rijak ye ada mura ongwi nai Roman script maya sui kobor khe tini porjonto chirigwi tongo. Norok Roman script manai hini ki asa khlai norok? Norok Roman script manai hini ki norok Reang dopha rok, chini Bru jati rok norok ki Reang script manai hini ki asa khlai o? Norok ni abo Roman script Osombhob bai abo riya hai si, omo khe rajniti thungmani si norok bai. Oro bujina nangnai si. Norok ni bokhorok o tonwi jon somchanai, hedar putrok butharjakmani wansarok bai hazar hazar. Omo khe nam kwrwi ya. Omo khe tabuk khe side ang chini dadu no bo kutui ya, chini Robindro, chini dadu no bo kutui ya, chini mama no bo kutui ya. Side, norok side khe tongdi. Omo khe tak local borok no si siprak nai si. Eka omo khe norok nukliya, norok no je butharmani, sokchamani, je rwmani, guli kongmani, koto norok no hazar hazar bwrwi rok no rape khaimani, abo khe sob bebak sari tabuk, Tiprasa, Tiprasa no khlai kha. Tabuk khe bole onyo rok hamkha ta. O jaga o bro hai onyo onyo jaga o YouTube channel rogo nugwi ang bo bokhor kharang thang le. Bejal khlainani hinkhe joto no tongo. Bejal khlainani khe joto no tongo, bejal mane kaham ni digi kwrwi, hamya ni digi thanglai ou. Cholo sobai ek loge mod khai, hinkhe cholo amiyo khabo hini samani hai ta. Hinkhe omthai obosta rok wngwi tongkha onek onek jaga o, bikhe de kaisa point to point hamya de mano abo naio hai si. Hamya boro manai abo naio borok rok. Bikhe de hamya kaisa ekher khe abono nawi no emon de tabuk sukrubi painai se no mano ta mosoli painai omthai obosta si chini o borok rok hai si. Omthai khe kuno dino kobor neta pheta rok samani omthai rok norok khunju kaya oi Tiprasa thansa thansa thumchu kwrwi khe mo kuruknai si mo tabuk waphra. তার তো ইনফ্রাস্ট্রাকচার দরকার। আর একটা ভাষা, ককবরক 1979 থেকে লড়াই করতে করতে আজও লড়াই হচ্ছে। 67 থেকে এটার দাবি উঠেছে, 79 এটা স্বীকৃতি পেয়েছে। Still, we are trying to go in a particular place, যেখানটায় আমরা এই যে নয়টা কমিউনিটির কথা, সাব ট্রাইবের কথা বা ট্রাইবের কথা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী বলেছেন, ওই জায়গায় কিন্তু আমরা যেতে চেষ্টা করছি। And if I am not deserving, বাড়িতে কে কিভাবে বলবে, that is different, কিন্তু পাঠ্য বই তৈরি করতে গেলে, এটাকে লিটারেচারে নিতে গেলে, এটা একটা স্ট্যান্ডার্ড তৈরি করতে হবে, এটাই, নাথিং এলস। ডিফারেন্সটা আছে। এবং কমিটির যে রিপোর্টটা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী বলছে, এই কমিটি আটকে গেছে, একটা জায়গায় আটকে গেছে। কোথায় আটকে গেছে? There are certain questions, যে কোনো জাতি, জনজাতি বা বিশেষ সমুদায়কে তার ভাষা হিসাবে তার স্বীকৃতি পেতে গেলে তার রাষ্ট্র কোথায়, তার রাজ্য কোথায়, তার উৎপত্তি স্থল কোথায়, এগুলো আসবে। একটা বাংলা ভাষা স্থান কোথায়? দেশ ছাড়া, রাজ্য ছাড়া ভাষা হয় না। ভাষা যাদের থাকে, তাদের মাটির অধিকার থাকতে হবে, সে তার কোথা থেকে তার জন্ম হয়েছে। তো এইগুলো বিচার হবে, এটা সরকার বিবেচনা করবেন, কমিটি গঠন করবেন। তবে এই বিষয়টাকে হালকাভাবে না নিয়ে গভীরভাবে এই বিষয়ে যাওয়া উচিত। সরকার হুট করে একটা পদক্ষেপ না নিলেই ভালো। Thank you. আর এক minute. Point of clarification. That means আমরা Kaubru khe বলতে হইব। মানে Reang against